tiŋa ni. Di sɔha. Hey! Di baŋ yi tuna chɛ poli maa. Di baŋ yi tuna chɛ poli maa. Hey, Isa! Di baŋ yi tuna chɛ poli maa. Di baŋ yi tuna chɛ poli maa. Di baŋ yi tuna chɛ poli maa. Niri niŋ huun ŋuni m-mi yɛli karampali puli yɛli muɣira ku tooi yɛli a bi nya ni yɛn piri ka boli bipuɣimbila ŋɔ ka niŋ huun domi ŋun niŋ huun ŋuni m-mi o ku niŋ shɛli yi ti niŋ shɛli dini n-nyɛ ban tab noya ni gam maa. Husna n-daa kpɛla sarika ti nyɛ bipuɣimbila ni fabili ka di niŋ ma nandahima pam. Husna n-daa kpe sarika ŋɔ ka so lee bi baŋ din kpihi o sarika amaa ni yɛli a di biɛla domi man ka o daa zaŋ talim maa ti ni n-chɛ ka di paaya na. Mister Jala maa mi ni loori soli zuɣu m-bala, moto mi ka a bari maa, anything can happen. Baby! O mini o kpɛrili n-daa beni ka di viɛli pam, amaa o yilkpɛrila ŋɔ daa sɔɣimi bɔri o yidana, ka so bi mi yɛlli ŋɔ, domin o laamba daa niŋ o mi ni o bom yidan zuɣu. Dini n-daa nam yɛla maa zaa. Husna. Doo yi ti ku taɣi zali n-kul laɣim nyini Jumai maa, ka a suhu maa chaŋ ti gbaag o, nyin kamina nti bɔr o yuli. Naawuni ku wuhi ka zuŋɔ nyɛla Monday, zuŋɔ ni di Friday, n puna zuɣu n ni di bi ŋmahi lee zani ma shee n di nya. Wula? Lɛnyɛ ma sonya. Lɛnyɛ sonya. Lɛnyɛ sonya. Lɛnyɛ sonya. Husna, yɛla dɔniya zuŋɔ ka ti yɛn gabigili, ka so din ka ti yɛn doli gabigili, yulimi sinii ŋɔ, Husna. Paɣa so yi dan daa sani luɣushɛli ka nyɛvili zaya doo ka tapaɣa la kuli nyɛ Husna. A yiri kpɛrila maa o yidana ŋuni ka a suhu gbaai? Ka n kpi. Wula maara ka n diri. M mina wari zɔri n-nyɛ ti. M bi chirigi a yidana, tum ka daŋ n-nyɛ ti. M mina bi laɣim na pu yim gani. Zɔri mi doli mi a yi kana chirigi taba ka yi doli din viɛla ka yi beni n-di ka yi wali taba. Husna, sinii tulli m-bɔŋɔ. A nyɛla a mi bɛn kɔhiri sinii shitɔɣu kam din kpaŋsi la guhim bɛ ya dahdali. Di zaɣ bɔbili maa be a ʒi Jumai sani, a taai bee? Sinii maa ka ti boli Husna. Bo ka a bɔri kpe? Yi ni ninvuɣ biɛri ŋɔ zuɣu kaman yina ti gɔri ma. Oi! Hmm, din niŋ lala. A moma, a moma, a be pibu kam be gɔbu. A shɛɣu dabiɛm gbaai ma pam. Wula ka a yɛn nya gumbindigu, ka ŋmaligi n-sibiri gumbindisi n-labir a? Ku chɛ ka zuŋɔ ku niŋ a piligu ni a bahigu. Di ti lan nyama ka lihim polo na gba balli a ti kpe n yɛla ni. M mi ni a di ku naam maa hal ka Naawuni ti kpab o tiŋgbani, di lan kpe n yɛla ni. Ya di nyɛ lala m mi na kpe n-saɣi. M ku lan deeri zuŋɔ ku deeli biɛɣuni. Di ni pirim ninvuɣ yino zuɣu n yi di chɛ nam maa ti diri so. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Champa, a be pibu kam be gɔri. To amaa n-nyɛ man kɔya yili m-pala ŋun yɛn chɛ li tin ya ka yi zal li dabari. A ma ʒiri m-pun malila ashili a bɔra. Tiŋ naa daalaafee maa m-bala. Bɛ piri ba ku deeg a yɛtɔɣa maa. Alɔbo lu ti zuɣu n-yɛrila kɔyili. Alɔbo n-lu ti zuɣu ka ti kɔŋ ti ni kpɛri shɛli. Bibihi kpirimi, ninkura kpirimi, ka kum beni. Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a baŋ ni gu. Tia ti kpɛbu ni ŋɔ maa di paai saha di baŋ n-tim ti na. Domin ni Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni tɔɣisi zali nya ninkaambo ni di zuɣu ni o guhi jili. N yaba, di ni niŋ shɛm goli ŋɔ maani maa ti dee ti na wolim wolim ti bi gbaai di bi mahi ti di zuɣu ka ti kuli ʒiɛya ŋɔ maa ti yuya ka ti gbaara ka zuɣu ka ti ʒiɛya maa. O ni yɛli maa kamani o ni yɛli maa goli ŋɔ maa di niŋ ti kiŋkiŋ pam ti kuli bobili bobili mi bi mi ti yɛn gbaai shɛm. A bi yɛn ka ka ti ku moli ʒiya di zuɣu ti suhimi n-chɛ goli ŋɔ maa paŋ ti ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Di zuɣu lihiya di ninni. Tɔɣa maa din beni ka yɛn zaŋ ti nachimba ŋɔ. Kum zabba pam ka di nyɛla dagɔrisigu. Di zuɣu ni yɛn sɔŋ ya shɛm. Ka yuli lahi paɣasara ŋɔ maa ni, ka bɛ pii bɛ paɣasara ayi zaŋ ba mali bɛ bukaata ka ti chɛ ma. Din biɛni ku bala. Bɔɣi ʒɛya gula. N yaba, di yɛn suhimi. Paɣasara maa bi dama ŋun bɔŋɔ maa bia lani m-bala, o malila bi lɛɣu. Nyɛla bia lana. Gbarigim kpe a ni bia lana bɔ ka a gbarig. Bɔɣi ʒɛya gula. Bia lana bɔri shɛli. Gbantɔ. Gbanda. To yi nyɛ dali shɛli chɛ ka m ba ti na ka o ti gbani o. Yi yuli niŋ kom kpalim ka puɣisi ni wooi tia zuɣu sɔŋ a kpiɔŋ. Ai, zaŋ ba sɔŋ kpiɔŋ. Tɔɣa nyɛ nyini, a yi ti naai gba ni gbani kpiɔŋ, a yi ti na di yi naag o, nyin ka di yɛn Abba, tiriya suhimi. Di ni ti zaa ni ku nyɛ Dagbamba maa. Ka bɛ zaŋ ba kpɛ duu, kpɛma maa niŋ polo ni. Kai! Ni ku bɔri binshɛɣu din kuli sabiya sabiri maa. Kasi. Ko ka zaŋ Mi ni di niŋ alahichi. Paɣa din ku beni nyɛla maa mi ni muna ni beni hali ni zuŋɔ ti na ʒi beni. Sɔhi maa yuŋ maa ka bɛ sa kuli sana ti tiba. Bɛ ni sa kuli sana n-shɛhi a. Ka zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ binshɛɣu shɛli din niŋ ŋɔ maa a tɛha n-di nyɛ bɔrigu kam o ni deei li. Kasi to ka di ka yɛtɔɣa waɣila n-nyɛ li. N mi mira ti dii bi zaba. Din beni nyɛla man ni zaŋ a na ti zani kpe ŋɔ n zaŋ a mi na ti zali ka yɛra ni a kulimi yiŋa. Man bi lahi yɛn ba ka n suhiri o, Nyama, kulima, a yi kuli yaa, a yiŋ ni mi boli ma na ti bɔhi ka baŋ ni n yɛli ba shɛm. Nyama, nyama, ti kuhi ba maa, di hali m mira ni ku n-nyɛ bihi yiɣisina hali ni zuŋɔ, n na mi shɛha ka n ti kuli n-di wahala chiri kuli yiɣisi m-bala kom ni tuhi shɛm. A zuɣu kaman kpalim pii ka n kɔhi pɔra. Ka n kuna hali di di ku nyɛla di niŋmi sɔɣisim ni ka bɛ ŋɔ gba di di so ni m maŋmaŋ nini. Di zuɣu yiɣisima a kuli ka bɛ ti bɔha yiya ni ni man gara bɛ yi boli ma ti bɔhi ma ni baŋ nyama m bi bɔri yɛtɔɣa di simdi ni Naawuni Naawuni zuɣu ni yɛra ŋɔ maa a yi chɛ ka nyin ŋmaligi eh ka a yɛn zaŋ a napɔŋ n-vuui buyi pahi na a mi maa Naawuni zuɣu a nya ni yɛn niŋ shɛm. Sanso zuɣu ka ti ku yi chaŋ ti biri o zabiri. Oho. Yisa ni ti zuɣu suŋ. A mi o bɔŋɔ, a mi ti ni taɣiri taba. N kariti o kuli o gba yiŋ maa. Wai, di mahami garima zaŋ so ŋɔ zuɣu. Garima. Chama chama, a yi ŋun ŋɔ na bi shɛha. Yo, tuma ŋun ŋuna, ŋun bɔŋɔ ŋuna, man miri miri o mi je ya ka laa bini maa niŋ ka n kariti o kuli maa. Do di tu ni o bua gba, chamiya. Ehe, chama chama. Chamiya, chamiya. A shikuru zaŋ a bia ti doo ka bɛ kulisi o n-ŋme biɛɣu ka shɛba yi shɛli polo kana nti zaŋ bia maa guli ka a ka a yɛn niŋ shɛm ka yi ni bia nyaaŋa bɛ bo yi nyaaŋa bɛ takahi dirili zo zaŋ o ba. Yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛn ti yɛm shɛm. Eh? Di sa niŋ ma a sa be ni ka o yi dani maa beni. A sa nyɛ binshɛɣu din niŋ bee ka la. A ni naŋgban shɛli nyɛ bɛ maa, di sa niŋ a ni sa fali. Di sa ka a yɛn yɛli ba shɛm. Eh? Di sa ka a yɛn yɛli ba shɛm. Di sa niŋla ka a yɛli shɛm, a bi nya o yira maa ni kari o bahi ti na ka o ku ti ʒili. O yi dani maa, o gba palila yi maa siliba ka o di bahi. Di dama o gba sa beni n-yɛri di niŋdi maa. So sa mali bi yaa ni tooi yɛ shɛli. Eh? Di zuɣu chɛlima baalim. Eh, chɛlima baalim, n bɔri yɛltɔɣa. Ninsal daba anu, Eh? arsa bi daba anu. Ka di ka ti kpɛ. Binshɛɣu din sa niŋ a, di zaa sa beni. Di sa garila ti zaa yaa. Oo, man niŋ ka bɛ chɛ ŋmahiŋmahima bɛ o. Di zuɣu ka ti yina n-yina ni ti kpɛla. Bɛ chɔɣisi n-nya, bɛ chɔɣisi zaa, bɛ chɔɣisi zaa, bɛ chɔɣisi zaa. Di zuɣu ka yina ni ti kpɛla. Arsa pa bɛ chɔɣisi a, a naan yɛli shɛli din ni. Nyama, a yi yɛli ma Duuma n ka n kpɛna paag a, ka so yɛn yɛl a, a wuhi bɛ o, ka a ni yɛli. Tia, biɛɣu maa neeya, domin n kpahimbu puuni di ŋmanila pumpɔŋɔ a pa malila tipawumli. N gba bi lahi yurimi ka o mi ku wolila niriba maa je. Hali zuŋɔ daba ata m-bala, bɛ zaɣisiya bɛ bi lahi yina n yini ŋɔ. M mi ka n nuu ni, m ka n nuu ni. N zuɣu m bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. Pumpɔŋɔ a bi lahi mi a ni yɛn gbaai shɛm. Di ka taali. Tinim mi ti yɛn gbaai shɛm. Ti mi ti ni kuli niŋ a shɛm. Awawo. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zɔri. A ka hankali o. Eh? Binkɔbigu nya. A ba kpee bala. Ka a yɛn ku o nyɛ bo. Bɛ paai bɔri kum ka wahiri Naawuni. Nyin ŋuni ka a kpɛri yɛtɔɣ shɛli din gari a yaa? Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Yɛn yɛlimi ka a baŋ, ka nyin ŋun bɔŋɔ a zuɣu ka n yina. A tatabo ninvuɣ tuhili zuɣu mani n ku yina chɛnchɛn ni shɛli ni chani ŋɔ. Biɛlim shɛli din gum ma ni takahi shɛli ni bɔri ni n yihi ka nyin binchɔɣu ŋɔ bin fali ŋɔ zuɣu ka n yina. Zuɣulan tɔbia. Dɔɣi nyɛ yini, a ku tuui ka zaya. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Hey! Zuɣulan tɔbia. Nira tabita paɣasi. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. Zuɣulan tɔbia. Jom! Ke barigi kpe. Zuɣulana tɔbia. Ey, yiba, yiba, yiba! Zanima, yiba yaɣimi chana. Kamina. Gafara, gafara. Yo, o dolisi na niŋ pɔhini kaya ni biɛhi puu polo di kuna. Ka m ba ti yɛli ma din di kana shɛm. Niriba maa ni daa kana ka a tum ba tuun shɛli. Ban bo o na ku be bɛ ka lɔŋ ni. Ka yi yɛn dolisi na pɔhim nti zuɣu suŋ. Yɛlimaŋli, biɛrim ni takahi din mali ma M bi gbaala m maŋa alikauli. Di pala lala takahi maa n-yihi li mi m-pala ninvuɣ so ŋun yɛn dɔni duu ŋun bihi bi ti yɛri n-ʒini o. Yi chana, ma dee ku chana, ka kom ti paai ma ka shiri ti Mi yi kana ti nya kuraa ka yi kuraa ŋɔ ni ʒiya ŋɔ, yi bɔra ban niŋ ma kawula. Di zuɣu kpe ka n yɛn ʒiya halli ka n dabisa ti paai. To amaa ni na yɛn bɔhim yɛtɔɣ shɛli, a yuli booni bo? M ba paɣa. Kura ŋɔ maa di yuli boonila Kula. Yaba, yɛlimaŋli ti ni daa yɛn ʒini kura ŋɔ, di daa nyɛla dabari. Dabari n-daa nyɛ li ka ti ʒini kura ŋɔ. Ti ni ʒini na yɛlimaŋli bɛ ni booni li shɛm nyɛla tɔbulan kura. Tɔbulan kura ka bɛ booni li. Bɛ ni yɛli ti shɛm n-yɛba ni tɔbali maa Tɔshiro daa kana n-gbaag o ka o min o niriba chaŋ, ka chɛ ka ti niŋ di leei dabari ka ti ti kana ti ʒi tiŋa. Ti deei lahibali hali ban kanna la ti ŋɔ ni ni Tɔshiro dapali bi bahi n-yɛba. Zuelan tɔbia. Zuelana tɔbia. Zuelan tɔbia. Zuelana tɔbia. Ka chɛ ti daa be woligu ni pam ka be fitiina ni n-tɛhi kuli daa yi ku kpi, kɔɣiri kuɣa maa pun bala na ni karinti ni. Karimbaŋ ya pam. Di daa ti paaya ka bɛ kana ka ti ka binshɛŋa. Shɛhi daa nyɛla bɛ ni tumdi tuun shɛli. Ka gbahi ti bipuɣimbihi ayi n-kpe ti goli. Zaŋ kpe ti goli. Daa ka bɛ daa niŋ ti. Di zuɣu a ni daa kana shɛli, di daa niŋ ti nyaɣisim pam. Naawuni kul kpahimi ka o kali. Bee wula kɔbiri? Yaba, yɛlimaŋli mi ŋuna, man yɛn yɛli ya biɛrim shɛli din mali ma, ka n chani hal ti yi n zuɣu maa. Dagbamba yɛliya ni a yi chana ka na bi paagi a paabu shee, a bi yɛli ni di ku. Yɛlimaŋli, a yi nya ni ku ʒiya ŋɔ maa, di chaŋ o ni daba ata ni yi kura. Mani, di chama mi dabisi muna diba ata ni n tuɣi n chani. Yɛtɔɣili ka daa bɔri ni a naan yila ti yaŋɔ yahi. Mani ŋɔ ti ni zɔri shɛli maa din na ku bahi. Yawa, a tintina yɛn ti nyɛ dabɔbi ka a ʒini, ka a ti deei n yɛn naan tirisirila ti ka di ŋuna a lan ku tim. Domi a barika din din nyuri kpakpali n-ʒi tiŋ ŋɔ ni. Chamiya. Zuelan tɔbia. Zuelana tɔbia. Hey! Hey! Zɔri! Yi bi saana bɛ o. Zuelan tɔbia. Mani bi saara. Mani bi saara. Yi wɔɣiri koba ayi ŋɔ. Yi wɔɣiri koba ayi ŋɔ ka n timda ni ti gbaai kum di fuuma. Ka yi kana ka ti yɛli ma ni lala n zo zaɣ bili bihim ni na zaɣ so noli ŋɔ maa, ŋuni m-bu n-kari ya. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Zamiya nyaaŋa! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Sorry! Sorry! Nyɛ ŋuni ka n zali zaligu ka a ka tin shɛli na a ni ka vulo tiŋ maa ni a pa so nti yiɣisi lala zaligu maa. A daŋ tia din gara a zuɣu ni chibisi. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. A ni gbubi binshɛɣu ŋɔ zuɣu, di ku chaɣi n-labi nyaaŋa. Hal zɔri! Hal yɔɣu mira! Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Doo yi bi nya o to n-yɛli ka kpari maa, a nya a ni nya ma ŋɔ? Ni ŋuni ka n zali zaligu tiŋ ni ka ti yiɣisi? Ni ŋuni? Mani. Ni ŋuni? Man tɔbia. Ni tɔbia. Man tɔbia. To saɣi buhindi jɛrigu ŋmɛ saɣim lan bia maa. A naba chaɣiti saɣim lan yili. Zuŋɔ m-bɔri ni chiyaama ti ti nya a ka a yaannim ti. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Yɛn zaŋla kom paliga n-zaŋ di sooŋa. Sooŋa bi diri baasamli o. Mokariwaa maa ŋabu dan nyɛla suŋɔ yɛn bɔhila sagbana n-tabili saŋkura. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. Di baŋ yi tu ni a chaŋ poli maa. Suya lan tɔb bia. Bangali, I'm not pa saa. Saa, I'm not pa kum. Bidim kpɛma. Nchoo. Bidim kpɛma. Nchoo. Bidim kpɛma. Ila. Bidim kpɛma. Nchoo. Bidim kpɛma. Nchoo. Bidim kpɛma. Ila. Bidim kpɛma. Nchoo. Bidim kpɛma. Nchoo. Zuelan tɔ bia. Zuelana tɔ bia. What? Zimbo. Kpɛm saɣiri. O kanna. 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 Zimbo kpɛm saɣiri o kanna. Kpee shiri ku zaya ŋɔ ka so tooi nyaŋ ya. Ka bidibiga ku yi luɣ shɛli polo n-kana nti tooi nyaŋ ya. M bi tɛri ni dunia yaaŋa zuɣu ni so di naan beni ŋun ni tooi nyaŋ yi ban shɛli. Ka ku dimya ka so ti kariya bahi ma. Kai! Yi dihi ma vi. Bɔzuɣu yi bi mali. Yi dihi ma vi. Yi fiɛm ma. To amaa yi yɛm di lan maa ni niŋ niŋdi shɛli maa, man maŋmaŋ ku bɔri o ni chaŋ nti nyo o. Ʒini maa. Zimbo kpɛm saɣiri o kanna. Ʒini maa ni daami yɛn taɣila yɛltɔɣali. Yɛn wahala a yɛn niŋ shɛm. M bɔrimi ni a chaŋ nti bo kuligiduli kpɛm ni koliŋ doo ka bɛ chaŋ nti nya bia mi o bi nya nasara. Yi ti ku o, yi chɛ ka bɛ piri Ka koliŋ doo maa o kpuɣi Ka kuligu duli kpɛm maa ka o kpuɣi yaɣ yini ka o ye kuligu duli. N yɛra m ma yɛn ti suhi. Bɛ niŋ guŋ paŋ ka bɛ zaŋ guŋ paŋ zaŋ din chɛ ka yaari chaŋ maa. Baɣa ŋuna. A ni yɛli shɛm maa, ŋuna. Baɣa. A ni kuli yɛli shɛm maa, mani ni niŋ li. Baɣa. Zimbo kpɛm saɣiri o kanna. Kpɛm saɣiri. Kuligu duli kpɛm maa n-ʒiya ŋɔ. Kɔliŋ kpɛm maa mi m-bɔŋɔ. Din chaɣ m boli ya maa bi yi shɛli. M baɣa n yɛli ma ni m bom yi ʒi. Bidibiga ŋ-ŋmani ti ma so. Ka niŋ ma ninkpeensi pam. Ka m bɔri ni yi chaŋ nti yooi soli maa ti ma, ka n ti mali ya shɛli ka di paai ma. Dama baɣa yɛli maa di yini n ni tooi chaŋ nti ŋme o ka nya nasara. Zuɣu ka ya yɛn boli ya. Zuɣu m bɔrimi yi chaŋ ti ŋme o n-nya nasara na. Yin kumi o. Yi ku o, yɛn pirigi o buyi. Yɛ pirigi o. Ka vaai zuɣupoyo n-kuli a ya. Ka m bo gba mi vaai yoli polo n-kuli o ya. Yi zaa zaŋ kuli yi yanima nti sɔŋ Dama baɣa yɛli maa, Di yi ku o ka pi o ti ya ŋɔ ni o yiɣisi. To di zuɣu ka m bɔri ni yi piri o buyi, ka a zaŋ zuɣu polo n-kuli a ya, ka m bo gba zaŋ yoli polo maa n-kuli. To di saha o ku lahi tooi yiɣisi. O ni chaɣ poli ya m-bala. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Zimbo kpɛm saɣari o kanna. Ka a zaa maa m-bala. Simbo kpɛm saɣari o kanna. Zuɣulan tɔbia Zuɣulana tɔbia Zuɣulan tɔbia Zuɣulana tɔbia Zuɣulan tɔbia Zuɣulana tɔbia Zuɣulan tɔbia. Zuɣulana tɔbia. A nyɛ o paai taaba. Ti ni mali a shee pam. Kana m-ba. Tii maa ka taai. Man mi la bidibisi ŋun bɔŋɔ yi ni ku tim n kali luɣa la, o daa ku gbaag o zaɣ yini maa ti ti ma. O baŋla duri bindirigu, duri balinsi ŋɔ baŋ bindirigu. Yi ku yɛn pirigi n o buyi, yɛn pirigi o ka a gbaai zuɣu polo n-kul a ya, ka m bo gba mi gbaai yoli polo n-kul o ya. Yi zaa zaŋ kuli yi yanima nti so. Dama baɣa yɛlima ni yi ku o ka ti o ti yɔma ni o yiɣisi, di zuɣu ka m bɔri ni yi pirigi o buyi, ka a zaŋ zuɣu polo n-kul a ya, ka m bo gba zaŋ yoli polo maa n-kuli. To di saha o kul a ti o bia. Kuligu dulilana, o ku yɛn yɛla shɛli nyamiya, Ni zaŋ shee polo ka a mi zaŋ zuɣu polo. Na chaɣ n-che chaɣ m-pirigi n-woligi ma bee n-chɛ ma bee. Ka di niŋ ŋɔ ka ŋun be puu polo o ku ʒiya wuntaŋ ni ka ti ku niŋ gbirigila. A simli zaŋ wuntaŋ puuni na bi kuna? Nyama, paɣa ŋɔ kpɛma duu. Kpɛma duu ka ʒiya gɔɣa ʒiya. A mi binshɛɣu din kuri ma lari maa. Tɔ bia ni daa be n-wuhi ka n jɛm pina ka chaɣindi tim ma. Bolindoo maa mini dee mɔɣili duli doo maa bɛ ni liri o mɔɣu maa ni n-ti a ninkahiŋbu ni neebu ka bɛ pun naagi o mini o balli. Kuko! Shiri o yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, shee neen yiɣisi ni zaa ka chɛ kom. Di zuɣu su maa ka so ti yɛli ma kamina ti zaa bia pala alikauli ka alikauli ka a gbubi o tima. Hey, Kukuo. Di daa ŋmanila bidib so n-nyɛ o. Ah, m ba din daa ti niŋ ka n chɛ o maa daa pala shɛli, yi zuɣu ka n daa chɛ o. Dindali maa ka n daa yɛn naag o birili. Amaa ka yi mi beni ka n daa je ni zuɣu shim ti vi nyiŋgoli. To amaa niriba ayi ban kpɛh o nuu maa, akai, ban kuli so o yaannim tooni. Di zuɣu so lahi kani gaɣindi ti. Ayi, din ku lahi bɔri shɛm din ka ti ni. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Tia! Di baŋ yin tuni a champoli maa. Dagbamba yɛri li ni sooŋgi di baa samli ka baa guli mɔkari waa nyɔbu. Mɔkari waa nyɔbu dali ni paai ŋɔ maa, tia baa yɛn bɔhila sampala n-tabili sankura. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Tuma yinima ka n zali zaligu ka yi mi bo gamli n-taɣi zaligu maa. Ni zaligu maa di tum tuma. Ka bia ka yi bo n-zali ka o nya yi gamli, di ku to pia. Ya ka ku to pia. Tɔbbi kpiya. Hey tia! Zuŋɔ ambali ŋun yɛn tiliga ka chɛ niŋsim shɛli ni yɛn niŋ ŋɔ. Amala! Ai, ai. N yɛn ma so yɛli ma. Hey! Dagbamb bin yɛn naa safi yi ʒini n-je a mɔŋ domi ka o naan saai. Din ku to bia naa ŋɔ mbarisa mbarisa gbaai su kpali. Tim ni kpalim tɔbila n yili nim puuni. Tim din kpalim yi puuni. To amaa ni yɛn niŋ shɛm n na bi yɛn ku ya pumpɔŋɔ. N na bi yɛn ku ya pumpɔŋɔ. Amaa n yɛn tum yɛla kum nyɛli. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Pɔi ka goli ŋɔ maa naan zaŋ o nuu dihi tiŋa. Goli shɛŋa din pun gari ka yi daa bi tahi farigu maa na maa tahi dini n-nyɛ Isankura goli paligu ŋɔ maa dini n-nyɛ Isampala kaman baa ka n deeli Isooŋgi sani Wɔkariwaadɔbita. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Vikuba, a ni yuli binnyɛma ŋɔ maa di Ŋun lee simdi sua maa gbini. Yumiya ba ka nya ŋun lee simdi sua maa gbini. Kpandi ŋmɛ ni di bani o ma, di bi cheeri o bia ŋmɛbu. Sani! Di baŋ yin tuni a champoli maa. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Di baŋ yin tuni a champoli maa. Fabio! Di baŋ yin tuni a champoli maa. Hey! Yilima! Ni tum ya kum Sani! Isma! Isma! Di baŋ yin tuni a champoli maa. Come on, do one. Hey, come on. Tia! An nyɛ shɛli ŋɔ tiba nabara ŋun na be nyaaŋa. Ila Joe Ila Joe Joe Yi ti labina yi tili ŋɔ din ni ka yɛm kam yiɣisi zaŋli tia n-be yɔɣu. Di baŋ yin tu ni a chaŋ poli maa. Kapana. Bajo. Fula. An bɔri ŋɔ binshɛɣu din niŋ wuntaŋ maa ni maa nyindi ka di nya wɔri kɔbu maa ni di gbaag o kpɛ duu maa ti niŋ binshɛɣu kam zaa maa nini to a nyɛ ma ŋun yaa ka ti ka diri nyaŋ a baani maa ni duu yɛn chɛmi a nyɛ yuŋɔ yuŋɔ o yi ku kuli ni yi kuri a maa kuli bɛ bɔhima ni tɔɣisi di zuɣu ka n bɔri ni o kuli maa Nakwana Tata moyo Nura A ni tooi teegi di bini daa zali zaligu la n-di biɛɣu ka n kana a yiŋa maa paɣira. Tuma hali ti yɛn niŋ takaritu n-nyɛ ma ni ka paɣa. Di ni ka paɣa maa zuɣu nyɛ ni chani n-kɔŋkɔba. Dama a ni na ti dol o paai na kpe ŋɔ sochira maa zuɣu gba, di ku tum ni a ku tuhi nɛma m-bah o yiŋ maa ha. Ɛɛn! Dama a kana ti tom lihi ba, o tooi tiri ni pɔi. So shiri ku lihi ma ni nyɛ shɛm. Tɔ! N zoya zaniya. A paɣa maa, a yɛn baŋ ni a paɣa maa, paɣa fini n-nyɛ o. Lihi ŋɔ koli maa ni di gbaag o kpe duu maa ni. Hal a min o yi do duu gba ka o kuhiri gba, di bi tooi yirina ka a wum ni o niriba be duu maa. A nina maa suɣulo gba na duro zali shɛli maa. Kamina. N zuɣu maa ka ŋɔ ti ŋmarim Man bi bɔri ninvuɣ so ŋun kpɛri ma mini m paɣa yɛtɔɣa nti yaai. O bɔrimi ni n kara ka be yoli ka o ni be luɣ shɛli. O ni be kpe ŋ-ŋubiri sinkuna, o bɔri ni n kara ka m min o zaa ŋubi sinkuna. Man mi pa sinkuna ka ti ka diri nɛma. Dariga ti kum ka chu. Suya lan tɔb bia.